화초장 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 놀부의 욕심은 벌받고 맘 착한 흥부는 복받네. 이리 오너라 업고 놀자. 사랑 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 내 사랑이야. 춘향과 몽룡의 사랑 사랑 노래. Are you feeling alone? Are you feeling sad? Wait no more. That is the meaning of life. That's why Amazing Glenn is here. Huwag mong subukan. Hindi, wow. Okay. I will score. You sit on my legs. No. You sit on my legs. Come na. Two zero. 2-0. 2-0. 2-0. It's heavy. So much. 1-0. 1-0. No, they the saying because one guy is trying to attempt, but it's Kuya, I will do vlog. I will take daddy. Stay there, ah. First picture first. With Tito Paps. like this, rock and roll. Yeah. Now, coach, who is your coach? Kuya, who is your coach? Coach A. Now, Paps player now this one. Yeah. Like this. Huh? Do like this to the pops. Kaya Glenn, do like this. Can I see? No, you cannot see because video, no? But picture is there. I will send to you. Watch in our group. Humina na si Eric ngayon. Kasali ka dyan, Ben? Kasali ka? Ano ko, nanonood ka pa dyan? Nag-aabang lang ako eh. 3-1. Defense! Wala na nanonood sa video natin eh. Let's just go. Wala. Good. Saan si Albert? Umuwi na? Ayusin nyo ha.
Ano yan ah? Sidra Boys versus Hilton. Dali natin Noy, team mo Noy. Pangit yung team nila ni Ian ngayon eh. Oh. Nakados yun, di ba? 4 kanina eh. 4-3. 5. Pang-dos yun eh. 5-2 lang kanina eh. Pang-3 na eh. 3-1 kanina eh. Tapos yun naging 5. 5-3. Sino 5? Kami. Dito? Oh, nakados si Jeric. Grabe kami sa nakasusot mo, hindi mo tinitingnan no. Gagalit sa ating tropa. No game. Sidra Boys, bawi tayo. Panalo tayo nakaraan eh. Uy! Hindi pwede. Wala. Grabe si Kevin no? Uy, patay tayo dyan. Bagong best player lang yan, nakaraang game. Uy! Ano nangyari, Jay? Kanina pa yan, Jay ah. Tira, Jeric. Vanessa. Kanina ka pa, Jay. Picture mo na dyan para ganda ng uniform. Oh, amazing yan. Lakas no. Tira. Ay. Jan Arrigo. Nice, Jay. Rigo. Arrigo. Sorry. 15 ang change niya, 15. Lakas ah. Lakas ni... Op! Umina ka na Rick. Thompson. Pass to Mangro. Sure ball. Wala na. Score Pops. 6-8. Patay. Change. Sidra Boys versus ayan na. Ayan namang Sidra. Good. Shooter. Patay, ganda oh. 10-8. Dalawa na lang. Ganda ng bitaw. Technical. Retro yan, dalawa. Ball position pa. Grabe naman. Patay, galing naman. Sorry, kids. Kung Fu Master
Kuya Adam. Amazing Adam. Oh, 10-8 na. Where is Kuya Adam? Kuya, where is Ulrich? Score! Heroes! Ganda pala pag iupuan yung scorer eh. Oo. Masipag Thompson, number 9. Up, penetrate. Easily up. Wala. Rebound by Kevin Boker. Bang, bang, bang. Wala pa rin. Rebound by Santos. Santos. Sidra Boys. Easily up. Nice one by Milben. All 10. Best player ka, Ben. Pag manalo kayo, ha. good. Good. Bang, bang. Vanessa. Vanessa in the house. Ito na, bumawi. Si RJ. Nice one. Lamang na. Change favor. Change favor. Wala pa rin. Uy, ganda ng pasan. Patay. Melvin, best player na. Na-box out si Erito na. Uy! Nice play! Super layup. Uy! Ganda ng layup. Easy layup. Super layup ka rin, Jay, ah. Ayos. Mahilig ka talaga mga liwiti, no, ya. Jordan yun, eh. Uy! Tira, Jeric! Jeric, mangaliwa ka ulit. Kaliwain mo. Magaling ka sa... Nice, Noy. Magaling ka sa kaliwa, Noy, ah. Bang! Bang, bang, bang. Barel, barel. Barel, barel. Back to back. Oh, back to back. Gana, wala na na. Tinamaan na kayo, Rick, kayo na. Nakabawi ka kayo, Rick, ha. Ayan na, ayan na. Panay mo pangaliwa, eh. Tinoy na itlog ka. Gumanda na, oh. Dito ganda, oh. Baba! Patay! Vanessa. Score, Paps! 5-4. Wala pa rin. Yun na. Vanessa. Bang bang. Wala ka ngayon. Hindi mo araw ngayon. Nakaraan yung sayo. Nice, Ben. Sayang. Defensive player ka ngayon, Rick, ah. Woo! Panis! Ganda po, ano yan? Sino kanino yan? Hindi ko alam eh. Sarap nga eh. Okay, yan ata eh. Upuan mo to yan? Upuan? Ganda, oh. Dali mo lagi yan. Pang scorer. Masakit sa namin bewang, pagka
Wala. Uy, lakas. Lakas yun ah. Ha, uy! Oh, tinulit mo pa. Uy! Ganda ng rebound. Pinahiya nyo lang. Patay. 2 times defensive. Yun! Euro! Bang! Panis! Panis ka dun, Rick. Euro step yun. Yan na. Loka. Loka. Bang! Bang, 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 bang! Grabe. Woo! Panis. 9-5. Ganda ng laban. Best player ka, Nars. Si Melvin o kaya ikaw lang. Backdoor. Kaya may Rose. Subukan mo sa atin. Ay na. Bilis oh. Oh, game ball. Noy, bawi Noy. Oh, Nars, game ball na yan, Nars. Oh, saya na, Nars. Gar, wala pa. Last 2 pa pala, Paps. Warning. Baldog yun o ya. Jan Arrigo. Grabe si Mang Rose. Ganda ng shirt mo rin, UJ ah. Match yung uniform eh. Shoot na. Patay. Last ball. Ganda ng shirt oh, match sa uniform eh. Ganda tingnan eh. Good. Good, Rick. Dito kami, Rick. Bang! Warning! Oh, tao yan. Isa-isa. Kunin mo. Isa-isa yan, isa-isa. Rick! Last to. Ang ganda na yun. Tao. Oh, walang uno ha. Walang two point. Okay. Walang two. Gilang. Oh. Oh, tao. Sige. Focus ko sa'yo. Ganda ng laban. Oh, isa lang sila ha. Dito makatulog to. Challenge. Oh. Che. Oh, che. Sige. Oh. Sandwich na to. Switch.
Patay. Pinabayaan nyo. Ano kayo? Nakaraan talo kayo, ngayon talo pa rin kayo. Wala na. Ano pa? Talo kayo yan, nakaraan pa yan ah. Oh, Noy, wala na. Nakaraan pa yan. Hindi, nakaraan pa yan ah. Nakaraan pa yan, hindi na nga ako naglaro eh. Ito, sa Sidra, nakaraan kami dito ah. Hindi na kayo nakapanalo sa amin ah. Wala pa. Wala pa. Nakaraan pa kayo ah. Sorry. Kuya Glenn, 1-on-1, Kuya Glenn. Si Pops. Kaya mo yun si Pops. Noy. 1-on-1 daw, Noy. Ito, Noy. Ito, Noy. Ito na, Noy. 오늘 밤 별빛이 너를 감싸네 숨길 수 없는 그 미소 난 이미 알아 한 걸음 다가가면 심장이 떨려와 너와 나의 거린 점점 좁혀와 깊은 어둠 속에서 네 눈빛이 번져 나를 끌어당겨 더는 멈출 수 없어 이 순간을 기다렸어 이제는 네 손을 잡을 거야 달콤한 유혹 너를 원해 더는 참을 수 없어 나를 맴돌아 네 품에 안겨 이 밤을 지나 함께라면 두렵지 않아 달콤한 유혹 너와 나의 달콤한 유혹 놀라 해 오늘 밤 별빛이 너를 감싸네 숨길 수 없는 그 미소 난 이미 알아 한 걸음 다가가면 심장이 떨려와 너와 나의 거린 점점 좁혀와 깊은 어둠 속에서 네 눈빛이 번져 나를 끌